Tradicionalna prvomajska pasuljijada, 15. po redu, održana je i ovaj put u organizaciji Kulturno-prosvetnog društva Jedinstvo Ečšeg. Prvog dana maja, rano ujutru, okupili su se takmičari kako bi na vreme otpočeli pripreme za kuvanje pasulja. U organizaciji Kulturno-prosvetnog društva Jedinstvo Ečšeg održana je 15. prvomajska pasuljijada. Na ovoj manifestaciji učestvovalo 9 ekipa sa otprilike 50 učesnika u onih koji su bili prisutni. Možemo slobodno reći da je i ova godina bila uspešna u organizaciji i da su neki koji su dugogodišnji učesnici ove godine bili prisutni sa nama. Prvo mesto za ovu godinu je osvojila Komunistička partija Bajmoka, drugo mesto je osvojila Alma Babić ispred kluba odbojkaša, a treće mesto je osvojila jedna od učesnica koja je prvi put ovde i koja je prvi put učestvuje u našoj manifestaciji. To je gospođa Ilona Lajko. Ove godine smo menjali pristup organizaciji tako da su takmičari doneli svoj materijal, kuvali su svoj materijal, a žiri je odradio svoj deo posla što se tiče samog uzorka koji je od njih uziman. Možemo reći i to da Bajmočani i ove godine su jednom, ajde reći, skromnom broju učestvovali i podržali ovu manifestaciju. Za građane Bajmoka smo kuvali 2 kotla pasulja koji je evo uspešno bio prodat. Nadamo se da je bio ukusan i nadamo se da smo zadovoljili građane Bajmoka po pitanju tog dela jednog prvomajskog, da tako kažem, ručka, ako ga možemo nazvati, a mislim da ga možemo nazvati u današnje vreme. Iako smo za danas, to jest za 1. maj uveče pripremili jednu zabavu gde je prisutne zabavljao Ćuta bend iz Sombora, bili smo zadovoljni sa pristupom Bajmočana. Nadamo se da će i dogodine biti ova manifestacija uspešna i da će građani Bajmoka prepoznati jednu manifestaciju gde žele da učestvuju i da budu prisutni. Domaćini su za sve posetioce obezbedili pasulj, a u 2 kazana se kuvalo za oko 120 porcija. Kuvamo za prodaju 2 kazana, to je negde oko 120 porcija i kuvamo kotlić takmičarskog karaktera, to je negde za 15 osoba. Unutra su stavljena kosti i nešto papaka, plus kobasica, srpska kobasica koja će dobiti svaki ko uzme porciju, dobija i parče kobasice sa znači ima negde oko 120 kobasica, parčadi kobasica unutra. Tim da će jedan koto biti što kaže malo ljući, a jedan će biti normalno, standardno. Kako se već pikantniji će biti jedan. Iz svakog kazana se širio primamljiv miris, a žiri nije imao lak zadatak kad je u pitanju ocenjivanja ukusa pasulja.
Pobednik ovogodišnje prvomajske pasuljade Bajmočanin Petar Antunović, koji se takmičio ispred Komunističke partije Bajmok. On je podelio svoje utiske sa ove manifestacije, a također objasnio šta je tajna dobrog pasulja. Nisam prvi put na ovoj pasuljadi, ja sam već drugi put, da vam kažem, neću da... I jako mi se dopada i organizacija preko kulturnog društva što se dešava i da nastavi kulturno društvo tako i dalje, što se do sada tiče toga, i nadamo se da će nas biti više kako to organizacija dozvoljava i kako za druge stvari. Što se tiče pasulja, nema tu neke velike tajne, sve ono što ide uz to, znači dimljeno meso i ostali začini i određen pasulj koji za to se koristi. Ima više vrste pasulja, ali ima koji su i malo slabijeg dela, ali ima onaj jedan koji je lep i to je jedna tajna. I tajna je u nekim još dodacima, paprike i te takve stvari. Domaćini prvomajske pasuljade su zadovoljni odzivom takmičara, ali i posetioca. Kako su Bajmočani već navikli, veče je bilo rezervisano za zabavu i veselje. Ovog puta ekipa Bajmočke hronike posjetila i jedno veselo društvo ispred bifea Roza. Iz kotlića se širio lep miris, pa smo morali da pitamo šta se to kuva. Pa evo, danas povodom ovog malo praznika da se malo družimo i da ovo vreme ubijemo malo, da organizovali povodom 1. maja, dana praznika i da sednemo, da se družimo i to je to. Šta to kuvate? Junečinu i svinjetinu. Juneči gulaš i svinjski paprika. Nema ih dosta tamo na snimi. Da ih snimi. Šta je to? Dosta jebote pritoliću. Sada je 10 sati i 56 minuta. Vreme je za siti. Kosovska 9. Stiropor, gips ploče, nitro, juljani lakovi. Polodisperzija, disperzija, lepkovi za... Moraš doći samo da utanačimo vreme, ja i Bađo igramo mali fudbal posle. U koje vreme? Ko protiv koga? Nas dva, protiv ostalih. Pa ne može on, vidi ga jadan, gledaj on. Hoće on, to se on samo pravi sad. To se on samo pravi, to mu je tako. Tamo možda uđe. Oran je sigurno. To. Da vidimo, jer tu ima mesa. Šta je ova paradičke tu, a? S tim se trezniš, a? Restoran Brodara na Paliću, ponovo radi. ORT, autovinarska i farbarska radionica sa tradicijom. Vimarske popuste svih vrsta kamara. Srpska pravoslavna crkva i njene vernici su proslavili Svetog Georgija, jednog od 9 velikomučenika i prvih stradalnika za hrišćansku veru. U narodu se ovaj praznik tumači kroz mnoštvo običaja vezanih za letnji životni ciklus prirode. Đurđevdan je hrišćanski i narodni praznik koji se proslavlja 6. maja, čime se obeležava uspomena na Svetog Đorđa. Đurđevdan se smatra za granicu između zime i leta. To je praznik vezan za zdravlje ukućana, udaju i ženidbu mladih iz kuće, plodnost stoke i dobre useve. Za malo koji praznik od Srba je vezano toliko običaja i verovanja pa i magijskih radnji, a glavni među njima su pletanje venaca od bilja, umivanje biljem i kupanje na reci.
Običaj je da uveče, uoči Đurđevdana, neko od ukućana nakida zeleni grančice u najbližoj šumi i njima okiti vrata i prozore na kući i ostalim zgradama kao i ulazne vratnice i kapije. Ovo se čini da bi godina i dom bili berićetni. Takođe se opletu venčići od đurđevskog cveća i njime se okite ulazna vrata na dvorištu i u kući. Ti venci stoje iznad vrata čitavu godinu do sledećeg Đurđevdana. Narod na Đurđevdan rano pre zore odlazi u prirodu na đurđevdanski uranak, na neko zgodno mesto u šumi, na proplanku ili pored reke. Za ovo se pripremi jelo i piće, obavezno se pripremi jagnje na ražnju, a pesma, igre i veselje traju često i do podne. Verovalo se da ako je na Đurđevdan vedro, da će biti plodna godina, a ako na ovaj praznik i sutradan bude padala kiša, da će leto biti sušno. Sveti Đorđe sa Nikolama predstavlja na konju u vojvodskom odelu, sa koje kopljem probada strašno aždaju. Nešto dalje od njega stoji jedna žena u gospodskom odelu. Aždaja Nikoni predstavlja mnogobožačku silu koja je proždirala brojne nevine hrišćane. Sveti Đorđe ju je po verovanju pobedio i svojom mučeničkom smrću zadao smrtni udarac neznaboštvu. Pod pobedom koju je Sveti Đorđe odneo nad Aždajom, verovatno se misle na prekid progona hrišćana i proglašenje hrišćanstva zvaničnom religijom Rimskog carstva od strane cara Konstantina. Po broju svečara, Đurđevdan je na drugom mestu u Srbiji posle Nikoldana. Povodom obeležavanja Đurđevdana seoske slave, Društvo za očuvanje tradicije Sveti velikomučenik Georgije je utorak ispred hrama izvela prigodan kulturno-umetnički program. U njemu je učestvovala folklorna sekcija ovog društva. Kako to tradicija nalaže, i ove godine je održana svečana predaja kumstva. Prošlogodišnji kum Duško Radulović je predao kumstvo Milanu Mrvošu, koji će da bude novi kum hrama do Đurđevdana 2016. godine. Braći i sestre, još jednom bih da ponovim da u ime pre svega naše crkvene opštine Bajmok i same pravoslavne parohije Bajmok želeo bi ujedno da pozdravim sve prisutne koji su došli danas da obeleže ovu našu današnju svetu svečanost, da se zahvalim najpre samome i predivnome ocu Gordanu iz Aleksandrovačke crkve, predstavnicima iz javnog života Subotice, Kulturnom centru i Svetog Save, predstavnicima lokalne vlasti i svim ostalim našim vernim sugrađanima i sugrađankama. Još jednom bih zamolio da svakako u ovom predivnom trenutku gde obeležavamo veliku častu divnog svetitelja i slavnog pobedonosniča dvorca Georgija, gde ovaj divni slavni svetitelj rođen još u vreme u Kapadohiji, gde je prvih vekova bilo strašno gonjenih hrišćana i gde upravo ovaj divni slavni svetitelj, iako imajući budući mlad, još sa 20 nešto godina, koji je došao do jednog velikog čina tribuna u tadašnje vreme od cara Dioklecijana, koji je u to vreme bio jedan od velikih vojskovođa, imao je veliku jednu titulu u kojoj su ga u ono vreme svi sa strahopoštovanjem gledali, posmatrali, a ujedno im je činio uzor u svemu u čemu bi se vojska ponosila. Te i ovoga puta ovaj slavni divni svetitelj, sveti velikomučenik Georgije, je dobio sam naziv velikomučenja
jer je on bio izložen strašnim mukama i strašnim stradanjima prilikom svoga pogrebenja. Zato neka još jednom srećna slava svim Bajmočanima i neka Gospodu Bogu se daruje sve najbolje što postoji, da u svakom vremenu i u svakom mestu, i kada su velike iskušenja i patnje i boli, uvek pomislite da je ovaj divni slavni svetitelj u svakom momentu i u trenutku uz nas i uz sve nas poštujući i darujući nam svako dobro. Još jednom, neka i Gospodu Bogu slava kroz sve vekove vekova. Amin. Evo, ovo je zaista jedan veliki dar koji je porodica Mrvoš darovala upravo našem hramu u slavu i čast svetog velikomučenika Georgija. Oša se, ko namesti se lepo, na svakati zađi skoro viđu. Lep ja, lepa ti, pa ćemo se voleti. Lep ja, lepa ti, pa ćemo se voleti. Takođe je izabran kum za 2016. godinu, a to je Željko Vukjelić. Isidora, dođite da mu čestitam. Još jednom, tako dobro, da bude srećan. Zahvalio bi se ovim putem ocu Igoru i crkvenom odboru što su me ove godine izabrali za kuma, to jest podržali su me u tome i idući godinu dana ja ću biti kum ovog našeg hrama, a svim građanima svijeta bi poželio mir, znači da bude, mir je najosnovniji za naš ljudski rod, a naročito našim žiteljima ovdje, svima, bez obzira na vjeroispovijest, da bude trajan mir i da se živimo u slozi i jedinstvu, a vjernicima koji slave svetog Georgija poželio bi sve najbolje i da u miru Božjem proslave taj naš vjerski praznik. Sve
U ponedeljak je u prostorijama mesne zajednice Bajmok otvorena izložba rukotvorina pod nazivom Mi to tako, a posvećena seoskoj slavi Đurđevdanu. Mi smo dali reč ocu Igoru još prošle godine da ćemo ga ispoštovati za slavu Bajmočke crkve. Pošto to niko još do sad nije uradio, odlučili smo grupa Mi to tako. U našoj grupi je nas 6. Mihaljević Miroslav, Mihaljević Slađana, Bižić Dalija, Petre Šester, Biserka Gajić i Marina Ševarac. Imamo preko 300 eksponata ovde. To su uglavnom radovi slike od slame, ulje na platnu, radovi, vezovi, heklanje, imamo i goblema, znači imamo svega. Ženice su se potrudile, u budući se zatruditi još više, jer smo obećali da ćemo sada pretvoriti ovu tradiciju. Pridružili su nam se i neka grupica iz Pačira i neke ženice odavde iz Bajmoka. Cilj jedini nam je da stignemo do Brisela. To nam je obećano. Stalno nam govore da nemamo dovoljno radova, zato ćemo se buduće potruditi da više ne imaju izgovora. Otvarajući izložbu, otac pravoslavne crkve Sveti Georgije Igor Stakić se zahvalio svim izlagačima. Zahvalio bi svima na prijemu rokom i da se zahvalim svima što su ovako lepo uredili ovu izložbu, što su se potrudili da na današnji dan i u našem svečanom prelepom Bajmoku još jednom obeležimo našu pravoslavnu, slavu seosku i hramovnu Svetog velikomučenika i pobedonostnog čudotvorca Georgija. Ovde imamo jedne prelepe radove koje su se potrudili naše sestre i braći u Hristu, pre svega da poželevši da najpre ovde u ovom svečanom momentu podelimo radost pre svega ovoga praznika i da ujedno zahvalimo svima što su došli danas da pogledaju ovu izložbu u kojoj su se potrudili svi da ovo izgleda na ovakav moment koji će svakako ostaviti jedan lep utisak na sve nas i koji će nam pružiti jednu priliku da upravo iz ljubavi prema onome svemu što radimo i da na ovaj način se zahvalimo svima da još jednom pokrenemo tu našu inicijativu i to naše duhovno, kako i telesno ozdravljenje u duhovnom smislu. Zato je ovog prilikom da napomenem da je u ovakvih svečanosti veoma potrebno u našem mestu i da su oni istinska potreba svih naš, kako duhovna, tako i ona zdravstvena, da bi se u tom nekom smislu mi svi objedinili, obrazovani i ujedinili i na jedan način i obožili. Ovo sve predstavlja moment u kojem vidimo da se svi ovde nalazimo na ovom mestu povodom izložbe i samoga Svetoga Georgija, koji nas je ujedinio i pokazano u stvari naš putevođa i pokazatelj kako ukroz život hrišćanski treba da se vladamo, treba da hodimo i treba da živimo. Pomoćnik gradonačelnika Ljuben Hristov je istakao da mu je veliko zadovoljstvo što se našao na ovoj izložbi koja je održana povodom Đurđevdana. Veliko mi je zadovoljstvo da sam se danas našao ovde na ovu izložbu koja je organizovana povodom Svetog Georgija, odnosno Đurđevdana, i sa ovim što sam ovde video možemo sigurno da kažemo da je ova ekipa Mi to tako uspela u svojoj nameri. Pogotovo imajući u vidu da je tu multietnička sredina gde su većina ovih izlagača i umetnika koji su spremili ovu izložbu druge veroispovesti i oni su to uradili u čast pravoslavne crkve. To je još veće zadovoljstvo kada se vidi ta simbioza i to jedinstvo koje može da se uspostavi i to je jedan lep i odličan čin. A mi iz gradske uprave i grad u svakom slučaju ovakve izložbe i ovakva dela zdušno podržavamo i do sada smo podržavali i činimo da ovakve izložbe dobiju još širi karakter, još veće značenje, ne samo na lokalnom nivou u okviru mesne zajednice, u okviru organizacije gde oni žive, odnosno mesta gde žive i gde rade, već i šire. Ova izložba i ovakva izložba ne može da se postidi da se nađe u bilo kom delu našeg grada i u svakom slučaju biće od velike koristi da je ljudi vide. Biserka Gajić iz Pačira je na izložbi predstavila svojih prvih 10 radova. Danas sam donela da izložim svojih 10 prvih radova. Ujedno bih rekla da sam
da vodim klub Rukotvorina u Pačiru i nosila sam na međunarodnu izložbu i njihove radove koji su perfektno prošli. Miroslav je naj. Skidam mu kapu, stvarno mlad čovek, toliko talenta, jako retko. Kad to kaže jedan akademski slikar koji je bio član žirija, onda tu nema šta da se kaže. I drago mi je danas što sam ovde povodom Đurđevdana i Đurđevdanskog, čemu je i namenjena ova izložba, znači Đurđevdan u Pravoslavnoj Bajmočkoj crkvi, i u to ime nekako, kako ja to iz poetske reči pretvorim u sliku, tako i slike u reč, pa sam napisala jednu pesmu pre neko veče, ne znam je još na pamet, većinu ne znam na pamet, ali pročitat ću je. Između leta i zime. Na selen duša svima miriše, kopriva će sve bolesti opeći, zdravcem neka sve diše, s vrbom će napredak teći. U drenu stoji snaga, u vodi cveće i pšenica čeka, želi umiti lica draga za sreću svakog čoveka. Zorom pohitalo i staro i mlado, na Đurđevdanski uranak, svi u glas kliču rado, srećan Đurđevdanski danak. Na izložbi se našla i Slađana Mihaljević, koja se oko 15 godina bavi izradom rukotvorina. Kao samouk umetnik, ona slika uljem na platnu, bavi se šlingerajem, a takođe crta žitom i pirinčem. Njenih 15 radova je prikazano na ovoj izložbi. Želim, kad crtam, izražaj da dam ljude na život, sreću, ljubav, zadovoljstvo, pare svima, zdravlje i pamet. Pomogla sam jednog deo dana Marini, Miroslavi i drugim ženima da se popunimo, da budu svi zadovoljni i volila bi to. Na izložbi Mi to tako učestvovalo je 14 izlagača sa oko 200 radova. Izložba je trajala 4 dana, a posetio je velik broj Bajmočana.